Sap. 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 Stuttermapolur. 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 Klúpurinn. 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 Sammála. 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 Niður. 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 Réttgirningur. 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 Betla. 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 Kaka. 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 Leikari. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sap. Sap. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Klúpurinn. Klúpurinn. Sammála. Sammála. Niður. Niður. Réttgirningur. Réttgirningur. Betla. Betla. Kaka. Kaka. Leikari. Leikari. Flýttu þér. Flýttu þér. Hlið. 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 Snjókarl. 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 Heilbrigt. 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 Frá. Frá. Frá.
Frá. Asia. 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 Endurvinna. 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 Borga. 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 Hlaupari. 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 Velkomin. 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 Nótt. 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 Hlið. Hlið. Snjókarl. Snjókarl. Heilbrigt. Heilbrigt. Frá. Frá. Asíu. Asíu. Endurvinna. Endurvinna. Borga. Borga. Hlaupari. Hlaupari. Velkomin. Velkomin. Nótt. Nótt. Pólu. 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 Teiknimynd. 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 Leikfang. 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 Hrista. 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 Flugmaður. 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 Borð. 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 Engin. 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 Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Vegabréf. Banka. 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 Happen. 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 Pool. Pool. Teiknimynd. Teiknimynd. Leikfang. Leikfang. Hrista. Hrista. Flugmaður. Flugmaður. Borð. Borð. Engin. Engin. Vegabréf. Vegabréf. Banka. Banka. Heppin. Heppin. Miði. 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 Annar. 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 Staður. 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 Bara. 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 Vondur. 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 Ríkur. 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 Garður. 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 Kona. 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 Dugleir. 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 Hérna. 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 Miði. Miði. Annar. Annar. Staður.
Staður. Bara. Bara. Vondur. Vondur. Ríkur. Ríkur. Garður. Garður. Kona. Kona. Duglegir. Duglegir. Hérna. Hérna. Brenna. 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 Rigningarlegt. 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 Menga. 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 Stoltur. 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 Ökutæki. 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 Vera. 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 Hlusta. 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 Aftur. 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 Hættulegt. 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 Reykur. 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 Brenna. Brenna. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Menga. Menga. Stoltur. Stoltur. Ökutæki. Ökutæki. Vera. Vera. Hlusta. Hlusta. Aftur. Aftur. Hættulegt. Hættulegt. Reykur. Reykur.
Leiklist. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Setja. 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 Hlaupandi. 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 Magaverkur. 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 Ótrúlegt. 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 Staðreynd. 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 Flugdreka. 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 Virkni. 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 Íta. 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 Leiklist. Leiklist. Finna upp. Finna upp. Setja. Setja. Hlaupandi. Hlaupandi. Magaverkur. Magaverkur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Staðreynd. Staðreynd. Flugdreka. Flugdreka. Virkni. Virkni. Íta. Íta. Miðja. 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 Drópi. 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 Alvöru. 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 Rafræn. Rafræn. Rafræn.
Rafræn. Prósent. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Framundan. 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 Tengja. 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 Hala. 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 Media. Media. Trope. Trope. Alvöru. Alvöru. Rafræn. Rafræn. Prósent. Prósent. Slaka á. Slaka á. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Framundan. Framundan. Tengja. Tengja. Hala. Hala. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hrísgrjón. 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 Markmið. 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 Eðli. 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 Kalkútt. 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 Leika. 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 Eia. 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 Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Dýrst. Atburður. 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 Frí. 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 Benda til. Benda til. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Markmið. Markmið. Eðli. Eðli. Kalkútt. Kalkútt. Leika. Leika. Eiga. Eiga. Dýrst. Dýrst. Atburður. Atburður. Frí. Frí. Mistakast. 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 Gröf. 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 Hvernig? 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 Snjallt. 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 Kasta. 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 Era. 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 Skoðunarferðir. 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 Fljótur. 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 Samskipti. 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 Dýr. Dýr. Mistakast. Mistakast. Gröf.
Gröf. Hvernig. Hvernig. Snjallt. Snjallt. Kasta. Kasta. Era. Era. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fljótur. Fljótur. Samskipti. Samskipti. Benda. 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 Fein. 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 Tannpína. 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 Sár. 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 Hringrás. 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 Hjarta. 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 Veiði. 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 Súpa. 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 Vekkur. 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 Búðareigandi. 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 Benda. Benda. Fein. Fein. Tannpína. Tannpína. Sár. Sár. Hringrás. Hringrás. Hjarta. Hjarta. Veiði. Veiði. Súpa. Súpa. Vekkur. Vekkur. Búðareigandi. Búðareigandi.
Lily. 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 Drykkur. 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 Vista. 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 Skokka. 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 Hávaði. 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 Hringur. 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 Öryggi. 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 Eigandi. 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 Smellur. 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 Ná. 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 Lily. Lily. Drykkur. Drykkur. Vista. Vista. Skokka. Skokka. Hávaði. Hávaði. Hringur. Hringur. Öryggi. Öryggi. Eigandi. Eigandi. Smellur. Smellur. Ná. Ná. Bygging. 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 Fortíð. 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 Í. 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 Planta. Planta. Planta.
Planta. Takk. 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 Fæða. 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 Hált. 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 Neitt. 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 Skíði. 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 Vinstri. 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 Picking. Picking. Fortif. Fortif. E. E. Planta. Planta. Takk. Takk. Fæða. Fæða. Hált. Hált. Neitt. Neitt. Skíði. Skíði. Vinstri. Vinstri. Skoðun. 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 Bókasafn. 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 Himinn. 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 Skíað. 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 Uppáhalds. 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 Finnst. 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 Kirkja. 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 Ráðgáta. Ráðgáta.
Ráðgáta. Ráðgáta. Plast. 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 Viðskipti. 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 Skoðun. Skoðun. Bókasafn. Bókasafn. Himinn. Himinn. Skýjað. Skýjað. Uppáhalds. Uppáhalds. Finnst. Finnst. Kirkja. Kirkja. Ráðgáta. Ráðgáta. Plast. Plast. Viðskipti. Viðskipti. Rúm. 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 Peninga. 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 Dæmi. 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 Meðan. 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 Nafn. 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 Veður. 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 Píanóleikari. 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 Ég. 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 Töflu. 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 Máltíð. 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 Rúm. Rúm. Peninga. Peninga. Dæmi.
Dæmi. Meðan. Meðan. Nafn. Nafn. Veður. Veður. Píanóleikari. Píanóleikari. Ég. Ég. Töflu. Töflu. Máltíð. Máltíð. Skaða. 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 Fela. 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 Uppgötva. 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 Leyndarmál. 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 Heil. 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 Langt. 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 Brut. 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 Hægur. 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 Snjór. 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 Smáralind. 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 Skaða. Skaða. Fela. Fela. Uppgötva. Uppgötva. Leyndarmál. Leyndarmál. Heil. Heil. Langt. Langt. Brút. Brút. Hægur. Hægur. Snjór. Snjór. Smáralind. Smáralind.
Listamaður. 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 Málið. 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 Hestur. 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 Stað. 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 Móðir. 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 Banani. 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 Upplýsingar. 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 Framan. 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 Án. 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 Skrifstofa. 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 Listamaður. Listamaður. Málið. Málið. Hestur. Hestur. Stað. Stað. Móðir. Móðir. Banani. Banani. Upplýsingar. Upplýsingar. Framan. Framan. Án. Án. Skrifstofa. Skrifstofa. Sjón. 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 Krakki. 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 Aðal. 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 Vel. Vel. Vel.
Vel. Verslun. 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 Framtíð. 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 Fast. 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 Æðislegt. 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 Fullur. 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 Ásamt. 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 Sjón. Sjón. Krakki. Krakki. Aðal. Aðal. Vel. Vel. Verslun. Verslun. Framtíð. Framtíð. Fast. Fast. Æðislegt. Æðislegt. Fullur. Fullur. Ásamt. Ásamt. Náttúran. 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 Dreki. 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 Til. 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 Skæri. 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 Hratt. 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 Lexia. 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 Poster. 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 Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Bjóða. Erlendum. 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 Hoppa. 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 Náttúran. Náttúran. Dreki. Dreki. Til. Til. Skæri. Skæri. Hratt. Hratt. Lexía. Lexía. Póstur. Póstur. Bjóða. Bjóða. Erlendum. Erlendum. Hoppa. Hoppa. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Lá. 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 Kalt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gult. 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 Hundur. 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 Hálsi. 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 Kvísla. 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 Upp. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Lá. Lá. Kalt.
Kalt. Hér að framan. Hér að framan. Gult. Gult. Hundur. Hundur. Hálsi. Hálsi. Hvísla. Hvísla. Upp. Upp. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hunang. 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 Bolti. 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 Þjótt. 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 Virðingu. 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 Járnbraut. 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 Klerk. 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 Breyting. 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 Þoku. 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 Tígristýr. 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 Stundum. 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 Hunang. Hunang. Bolti. Bolti. Þjótt. Þjótt. Virðingu. Virðingu. Járnbraut. Járnbraut. Klerk. Klerk. Breyting. Breyting. Þoku. Þoku. Tígristýr. Tígristýr. Stundum. Stundum.
Senta. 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 Tungl. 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 Örugt. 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 Einmana. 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 Yndislegt. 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 Hafa. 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 Saman. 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 Þrettón. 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 Húsbóndi. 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 Stór. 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 Senda. Senda. Tungl. Tungl. Örugt. Örugt. Einmana. Einmana. Yndislegt. Yndislegt. Hafa. Hafa. Saman. Saman. Þrettón. Þrettón. Húsbóndi. Húsbóndi. Stór. Stór. Flýja. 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 Pressa. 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 Eldur. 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 Hreinsa. Hreinsa. Hreinsa.
Hreinsa. Undarlegt. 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 Koma. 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 Hætt. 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 Lána. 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 Solskin. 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 Postkort. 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 Flýja. Flýja. Pressa. Pressa. Eldur. Eldur. Hreinsa. Hreinsa. Undarlegt. Undarlegt. Koma. Koma. Hætt. Hætt. Lána. Lána. Solskin. Solskin. Postkort. Postkort. Úti. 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 Sjónauki. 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 Dagatal. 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 Klárt. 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 Blokk. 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 Sina. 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 Eiga. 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 Mikilvægt. Mikilvægt.
Mikilvægt. Mikilvægt. Sjálfboðaliði. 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 Þú. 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 Úti. Úti. Sjónauki. Sjónauki. Dagatal. Dagatal. Klárt. Klárt. Blokk. Blokk. Sýna. Sýna. Eiga. Eiga. Mikilvægt. Mikilvægt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Þú. Þú. Halló. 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 Lifun. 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 Við. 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 Síðan. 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 Vara. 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 Verkfræðingur. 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 Lif. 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 Nýtt. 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 Fast. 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 Hort. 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 Halló. Halló. Lifun. Lifun. Við.
Við. Síðan. Síðan. Vara. Vara. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lyf. Lyf. Nýtt. Nýtt. Fast. Fast. Hort. Hort. Leið. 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 Ljós. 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 Fötu. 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 Umhverfi. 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 Gleyma. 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 Internetið. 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 Heyra. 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 Gott. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ennþá. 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 Leið. Leið. Ljós. Ljós. Fötu. Fötu. Umhverfi. Umhverfi. Gleyma. Gleyma. Internetið. Internetið. Heyra. Heyra. Gott. Gott. Í gegnum. Í gegnum. Ennþá. Ennþá.
Þurft. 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 Forseti. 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 Hugrekkur. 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 Fátækur. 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 Próf. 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 Ofbeldi. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Bróðir. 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 Fáir. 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 Þurft. Þurft. Forseti. Forseti. Hugrekkur. Hugrekkur. Fátækur. Fátækur. Próf. Próf. Ofbeldi. Ofbeldi. Vegna þess að. Vegna þess að. Bróðir. Bróðir. Bí. Bí. Fáir. Fáir. Líka. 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 Heppni. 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 Fjarverandi. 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 Hvítur. Hvítur. Hvítur.
Hvítur. Borg. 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 Hermaður. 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 Drottning. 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 Stærð. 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 Þjónusta. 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 Herra. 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 Líka. Líka. Heppni. Heppni. Fjarverandi. Fjarverandi. Hvítur. Hvítur. Borg. Borg. Hermaður. Hermaður. Drottning. Drottning. Stærð. Stærð. Þjónusta. Þjónusta. Herra. Herra. Hamborgari. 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 Hi. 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 Reikistjarna. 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 Byggja. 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 Viltur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kjóll. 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 Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Bekknum. Elda. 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 Forritari. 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 Hamborgari. Hamborgari. Hæ. Hæ. Reikistjarna. Reikistjarna. Byggja. Byggja. Viltur. Viltur. Fara framhjá. Fara framhjá. Kjóll. Kjóll. Bekknum. Bekknum. Elda. Elda. Forritari. Forritari. Sem. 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 Fara. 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 Tré. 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 Hitastig. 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 Fættur. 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 Steikja. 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 Klippingu. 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 Skordýr. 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 Passa. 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 Ódýr. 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 Sem. Sem. Fara. Fara. Tré.
tré. Hitastig. Hitastig. Fættur. Fættur. Steikja. Steikja. Klippingu. Klippingu. Skordýr. Skordýr. Passa. Passa. Ódýr. Ódýr. Athuga. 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 Guð. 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 Höfuðborg. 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 Byrðast. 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 Sjampó. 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 Einfalt. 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 Veikur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hilsa. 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 Engill. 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 Athuga. Athuga. Guð. Guð. Höfuðborg. Höfuðborg. Byrðast. Byrðast. Sjampó. Sjampó. Einfalt. Einfalt. Veikur. Veikur. Í burtu. Í burtu. Heilsa. Heilsa. Engill. Engill.
Ökumaður. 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 Rúta. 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 Góður. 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 Gott. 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 Sterkur. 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 Hiti. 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 Fyrir. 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 Markaður. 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 Vísindi. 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 Stemma. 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 Ökumaður. Ökumaður. Rúta. Rúta. Góður. Góður. Gott. Gott. Sterkur. Sterkur. Hiti. Hiti. Fyrir. Fyrir. Markaður. Markaður. Vísindi. Vísindi. Stemma. Stemma. Grípa. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Halda. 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 Frægur. Frægur. Frægur.
Frægur. Kynna. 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 Fyndið. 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 Leita. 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 Láta. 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 Selja. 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 Kallkyns. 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 Grípa. Grípa. Draga frá. Draga frá. Halda. Halda. Frægur. Frægur. Kynna. Kynna. Fyndið. Fyndið. Leita. Leita. Láta. Láta. Selja. Selja. Kallkyns. Kallkyns. Efni. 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 Verða. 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 Blár. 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 Tannlæknir. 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 Hækkaði. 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 Tákn. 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 Lögfræðingur. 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 Allir. Allir.
Allir. Allir. Veltu. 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 Beint. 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 Efni. Efni. Verða. Verða. Blár. Blár. Tannlæknir. Tannlæknir. Hækkaði. Hækkaði. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Allir. Allir. Veltu. Veltu. Beint. Beint. Ungfrú. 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 Trúa. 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 Vísindamaður. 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 Heiðarlegur. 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 Sögulega. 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 Mála. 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 Umönnun. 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 Þörf. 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 Tapa. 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 Ástæða. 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 Ungfrú. Ungfrú. Trúa. Trúa. Vísindamaður.
Vísindamaður. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sögulega. Sögulega. Mála. Mála. Umönnun. Umönnun. Þörf. Þörf. Tapa. Tapa. Ástæða. Ástæða. Fótur. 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 Annar. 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 Klassískur. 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 Vinna. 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 Spurning. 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 Rafmagns. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Gerast. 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 Bardagamaður. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fótur. Fótur. Annar. Annar. Klassískur. Klassískur. Vinna. Vinna. Spurning. Spurning. Rafmagns. Rafmagns. Í kvöld. Í kvöld. Gerast. Gerast. Bardagamaður. Bardagamaður. Nú þegar. Nú þegar.
Snowy. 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 Muna. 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 Skýstla. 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 Sérstakt. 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 Skál. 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 Áfall. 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 Vegur. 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 Mjúkt. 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 Ský. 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 Flytja. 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 Snowy. Snowy. Muna. Muna. Skýstla. Skýstla. Sérstakt. Sérstakt. Skál. Skál. Áfall. Áfall. Vegur. Vegur. Mjúkt. Mjúkt. Ský. Ský. Flytja. Flytja. Umdæmi. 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 Ráðleggja. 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 Vegspjald. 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 Sifjaður. Sifjaður. Sifjaður.
Sifjaður. Skáp. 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 Ferð. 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 Skilaboð. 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 Hlýða. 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 Munur. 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 Umferð. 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 Umdæmi. Umdæmi. Ráðleggja. Ráðleggja. Veggspjald. Veggspjald. Sifjaður. Sifjaður. Skáp. Skáp. Ferð. Ferð. Skilaboð. Skilaboð. Hlýða. Hlýða. Munur. Munur. Umferð. Umferð. Afsökun. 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 Merki. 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 Morgun. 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 Ferðast. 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 Myrkur. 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 Staða. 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 Röð. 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 Sjá. Sjá.
Sjá. Sjá. Vinnur. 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 Gráta. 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 Afsökun. Afsökun. Merki. Merki. Morgun. Morgun. Ferðast. Ferðast. Myrkur. Myrkur. Staða. Staða. Röð. Röð. Sjá. Sjá. Vinnur. Vinnur. Gráta. Gráta. Sett. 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 Björt. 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 Hlátur. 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 Safna. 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 Leiðtogi. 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 Vinsæll. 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 Sólríka. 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 Rannsók. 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 Blæs. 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 Sett. Sett. Björt. Björt. Hlátur.
Hlátur. Sapna. Sapna. Leiðtogi. Leiðtogi. Vinsæll. Vinsæll. Berg. Berg. Sólríka. Sólríka. Rannsók. Rannsók. Blæs. Blæs. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Jörð. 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 Fljóta. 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 Miða. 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 Bardagi. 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 Venjulega. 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 Kort. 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 Minnisblaði. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flugvél. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Jörð. Jörð. Fljóta. Fljóta. Miða. Miða. Bardagi. Bardagi. Venjulega. Venjulega. Kort. Kort. Minnisblaði. Minnisblaði. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flugvél. Flugvél.
Þoka. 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 Vægt. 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 Ljóð. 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 Og. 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 Hjálm. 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 Erfitt. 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 Sápu. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Forrit. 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 Leikstjóri. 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 Þoka. Þoka. Vægt. Vægt. Ljóð. Ljóð. Og. Og. Hjálm. Hjálm. Erfitt. Erfitt. Sápu. Sápu. Á meðan. Á meðan. Forrit. Forrit. Leikstjóri. Leikstjóri.